saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbenye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ maũvoo twamba ũkũnengeleelya kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Imwe sya ndongoi sya Azimio kũthingĩlĩĩla kana iyĩsa kwĩkony'a na silikalĩ. Atongoi kĩvathũkany'o kũkũlw'a mathũkũme ene nthĩ na ũĩkĩĩku no kana mamatethye. Ene nthĩ Masakũ kũkũlya silikalĩ ya Masakũ ĩmatemee malelũ ala manangĩku vamwe na kũmakĩa iao. Na silikalĩ ya broad based kwambĩĩsya kũthũkũma ĩtina wa maminista ana kuma ODM kũĩthw'a kĩthitũ, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa aneenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook. Twĩambĩlĩlya imwe sya ndongoi sya Azimio, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Jeremia Kioni, katĩ wa ingĩ, nĩsyalũmĩlĩlya mũũngamo woo wa kana iyĩsa ikonya na silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩndĩ siũngama na mwene nthĩ nginya mũthya. Nĩsyatũla mũtĩ anyanyae moo ala manakĩlanĩilye silikalĩnĩ mayasya kĩla ĩendeesye nĩ kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Joseph Kĩtheka nĩwaendee kũmbany'a maũvoo asu na nũkũtũnengeleelya ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Tũisonga na mbee, ve na vata wa atongoi ala manengetwe ũthei wa ũtongoesya ene nthĩ kuma kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku vate kũvalũkw'a. Ũu waneenw'a nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua, ũla waweta kũvikĩĩa kĩsomo kwa aingĩ ma amanyĩw'a ma ene nthĩ ma ũkwati wa nthĩ kĩthĩĩtwe kĩna thĩna vaa nthĩ ya Kenya, kĩndũ kĩla wenda atongoi ala me ungu wa silikalĩ ya katĩ na ila sya mũtiũũko kũtũmĩa ĩvuso na inandũ ila matongoesye kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmatetheka. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Doctor Maurice Wambua aineena nĩwaweta nĩ kwĩsĩla atongoi ala me ivĩlanĩ ungu wa silikalĩ ya katĩ na ila sya kaunti kũkwata mbau amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kũkwata kĩsomo, vala amanyĩw'a aa makĩthĩwa matonya kũvĩndũa mĩsyĩ yoo na kũendeea kũmina thĩna na ũkya Ũkambanĩ. Ũkamba wĩ mathĩna maingĩ vyũ na wĩ ũmasikini mwingĩ mũno. Yu ũmasikini ũsu wĩsa kuma ateo the young generation ĩla yĩ vau Ũkamba ĩtetheew'e ĩkaumĩla. And now, nĩvo naasya andũ angĩ mayasya ta nĩ critic. Vaingwa kĩtumi kya wĩthĩe mũsyĩ ũmwe kana mĩsyĩ kadhaa nĩyo ĩkafaidika. Kũu ũkethĩa ũtesĩ mũndũ ndwĩsa ũvĩndũka. Nengĩ, for example, wathi mũsyĩ ndwĩthĩaa mũsyĩ wĩna uwezo, ũkethĩa mũsyĩ ũsu inyia nũkwete o kaĩndũ, ĩthe nũkwete o kaĩndũ, lakini wĩthĩa kana ke kuma mũsyĩ ũsu, mũsyĩ mwake nesa, wĩna mavati, wĩna kĩla kĩndũ kyonthe, ũkethĩa nĩ mũsyĩ very smart, lakini wĩthĩa kana kala kevu kanengetwe bursary. Na kana kate vandũ kakomaa kekwĩla nyũmbanĩ, ona ĩte maisha ala mevu matengwa kĩndũ. Ta ũndũ yailĩkesya waũsĩ, wĩsya kana kwĩ nesa ũnengwa bursary. Yu ĩkũlya manatũmĩa ya sikĩla kũsisya kana kaa nĩkeũnengwa bursary, na kaa kaĩũnengwa bursary. Ĩũlũ wa kĩĩ, Doctor Wambua ĩtũla mũtĩ amwe ma atongoi ala methĩĩtwe maisyaĩĩsya ũlũsani na wangangany'o ũitũĩwa mĩvĩanĩ ĩla yaĩle ũtũmĩka kũkĩlya iwango sya kĩsomo na ũkya Ũkambanĩ. Vaa imenda atongoi aa kwĩthĩwa mayĩkĩthya mĩvango ĩla yĩkĩtwe kũtethya mwene nthĩ nĩyamũvikĩa. Waisye wĩthĩa ve syana mbingĩ itenengetwe bursary. Na bursary syonthe nĩkw'o syĩ, kana o scholarship. Lakini saa ingĩ nĩngũlya, si scholarship wakũlya, nĩkũkũlya, wendaa ũtũi mũima, kana ũkathi constituency mũima, ũkũlya nũũ ũla vaa ũnanengiwe scholarship, vaingwa. Nũũ ũla ũnanengiwe bursary, vaingwa. So, yu, let us not go into wastage of resources. Vala atongoi mekwananga resources sya mwene nthĩ. Resources sya mwene nthĩ itũmĩke kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na syana ta ii, keka andũ matũmĩte bursary nesa, syana ta ii ilisa kwĩthwa syĩtethw'a, syĩthwa syĩtethw'a nĩ kĩnandũ kĩu kya silikalĩ. Kĩnandũ kyu kĩnengetwe MP kana kĩla kĩnengetwe governor. Nĩkwĩthwa it pains a lot. Syana syĩthĩna kũũ, na ingĩ syĩ mũsyĩ. O isu thĩna yaku, no wĩsa kwona listinĩ ya andũ ala manengetwe bursary. Ve already vau nthĩnĩ ve sukulu ite ku exist, ve syana ite ku exist, ve andũ, yani wĩthĩa andũ ala manengetwe vau, ona wakũlya na andũ meva, mayĩsĩkĩe. Wakũlya sukulu ĩva, nĩyĩsĩkĩe. Na syana syĩthĩna, syĩna syoko. Ũtee na kĩĩ, Doctor Wambua yenda ene nthĩ kũsekaseka atongoi ala me ivĩlanĩ na kũmanenga ũsilĩlo ũla waĩlĩte ĩvinda yavika. Yu andũ nĩmaĩle kwĩthwa me focus, na andũ ndimea maeke kũtũndũĩa mũsyĩ. Masalukye meyone, na maĩkĩa kĩla mũtongoi into ethwe accountable. Nĩ mbesa sitũ, wamina ũnengwa ĩ, Kana kĩtando kitũ kya agriculture ũtũmĩte ata, kya kĩsomo ũtũmĩte ata, kya kĩw'ũ ũtũmĩte ata, kya malelũ ũtũmĩte ata? Let them ask these questions because they are bitter questions to the leaders, but they are the correct questions to be asked. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Yo ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya na amemba mayo yũngamĩle va? Kyumwanĩ kĩĩ silikalĩ ya broad based na ĩla yĩna amemba ma ODM nthĩnĩ nĩyambĩĩie ũthũkũmi ĩtina wa maminista ana, ateti na anyanya ma ndongoi ya ODM Raila Odinga kũĩthw'a kĩthitũ nĩ President William Ruto. Mũũngamo wa ODM wĩthĩĩtwe ũendee kwĩkala ũvinzanĩ ateo mũtongoi wake Raila Odinga ethĩĩtwe ayĩkũmbĩlwa nĩ mavinda momũ kĩvathũkany'o kwa ũtheu, ũnyanya wake na silikalĩ na kũmũkitĩa mwene nthĩ na kũtia syama nyanya nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio siendee kũsũanĩa ũndũ wa kũkusya savalĩ nzaũ ya ũteti wa ũlei ĩte kwĩkwatya mũno ODM ĩtalũnĩ yoo. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Savalĩ ĩĩ nzaũ ya silikalĩ mbya ĩnambĩĩie kĩvĩlanĩ kĩĩ kya ũthũĩmi. Now you find yourself as one of the nominees. Are you a skunk? If you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. I never applied to join the executive, but I was pleasantly surprised and felt greatly honored that my name was recommended. Amemba aa onthe ma ODM maikĩkalĩla na ĩtina kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kũtw'ĩka maminista ma silikalĩ ya President William Ruto, na ĩtina maĩthw'a kĩthitũ kyumwanĩ kĩno. I, Hassan Ali Joho. I, John Mbadi Ng'ong'o, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya. So help me God. So help me God. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. President William Ruto savalĩ nĩwonekie kũũngama na ũlũngalu na kũvũthĩĩsya vyũ mĩatĩanĩo ĩla ĩnaendeeie ya nane nane. Aiweta vainaĩ na vata wa maandamano ĩvindanĩ yĩĩ wĩkĩtwe moalyũku maingĩ silikalĩnĩ ma kĩ-ũtongoi na kĩ-ũthũkũmi. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta uharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Kũnyuvwa nginya kũvĩtũkĩthw'a kwa amemba aa ma ODM kũtw'ĩka maminista kwĩthĩĩtwe kũivingwa mũno nĩ ũtongoi wa kyama kya Wiper, ũla wĩthĩĩtwe ũiweta malikile silikalĩnĩ kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. The president declared himself and said he is disbanding the cabinet because he's incompetent. When 70% comes back, it is assumed they have developed competence. I'm just wondering what tools were used to check that competence that within a month came up. What I see is political manipulation of joining numbers of UDA and ODM to get a super majority, but not a genuine concern to give Kenyans competence. Kenyans are not stupid to believe one office and not another one. When the DPP says he has no case to answer and the ACC says they have a case to answer, it's a problem, Honorable Speaker. We have gotten some members of the minority being appointed to the majority. Honorable Speaker, the truth of the matter is, we cannot have the majority being also in the minority. If you decide to be in the majority, please switch from the minority so that we improve oversight of this house. Yaani yule mfisadi tutaanguka naye. Shirika ambalo ni mbovu tutaanguka nalo. Shirika sio mbovu, ni wale wasimamizi. Wafisadi tutaanguka nao. President Ruto kuma tene ethĩĩtwe ailũmĩlĩĩlya ĩĩ nĩ silikalĩ ya ũmwe yĩna kĩeleelo kya kũete mbaĩ syonthe mesanĩ ya kĩũtongoi. Kuma ndambũkanĩ yake ya kĩsũanĩ ona kũvikĩa ya kĩĩmanĩ kyumwanĩ kĩĩ, mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwa ngalĩko yake kyumwanĩ kĩĩ nũnaĩkĩĩthisye anenganie amemba make kwa silikalĩ kumana na ũkũlyo wa ũtethyo kuma kwa President Ruto no kana kũsiĩĩa silikalĩ yĩivalũka. Watu wa Likoni, mnakubaliana na mimi? Mnasema Joho aingie kwa serikali hii? Hebu nione wana anasema tunakubaliana na nyinyi. Mimi nawauliza watu wa Kirinyaga, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? It is broad-based government. That's what it is. It is what it is. I also wanted other people to join in government because for a long time as Kenyans, we've been divided on sides. Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si walikuwa wameshindwa na kazi? Wakaja wakasema, wanapiga magoti chini, "Tafadhali patie sisi watu wenu ni wanajua." Maminista aa ma ũlei ĩtina wa kũĩthw'a kĩthito nĩ President William Ruto, ĩmwe kwa ĩmwe nĩmalikile kĩvalũanĩ ateo mathokw'a na mawĩa na ivalũa ngito ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ. Na huyu ndio waziri wetu mpya wa kawi, anaitwa Wandayi. Na serikali yako itabidi hata ministers kuanzia sasa wakuwe watu ya ground. Lakini nilikuwa naambia Churchill hapa, wacha akuje atembee Mau Mau within one day, aelewe Mau Mau. Wewe vile unakuja ground, hata wao wakuje kwanza wa experience the shida zenye ziko kwa Mau Mau, alafu tukuje turipoti kwako, sio? Ni sawa sawa? Nimeangalia mradi wa ufugaji wa samaki, ameniambia baada ya miezi 2 anataka aje aone umekamilika. Mi nimeuliza Anne Waiguru, tafadhali tafutia mimi nyumba ndogo, bibi mdogo, nahamia hapa. Tumeelewana hiyo? Nahamia hapa, nihakikishe mradi wa samaki umefanya nini? Ndio vijana wapate nini? Ajira. Ateo kĩĩ kyonthe kĩendee, makũlyo nĩmaendee kwĩyumĩlya kũkony'a mũũngamo wa Raila savalĩnĩ ya ũteti wa vaa mũsyĩ. Raila nĩwĩthĩĩtwe ailũmĩlĩĩlya e nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio vamwe na kyama kyake kya ODM. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara. Sasa haya vile vile ni maneno ambayo hawa vijana juzi, Gen Z, waliongea juu yake. Si ni haya yao yote? Si haya yote? Mambo yale yote bado yuko pale, na tumesema mpaka yale yote yatatuliwe. Na ĩvindanĩ yĩĩ ve na ũtonyekanu wa moalyũku angĩ maingĩ meteelwe kũkũsĩĩwa myathanĩ ya maminista atĩnĩka, yaani ma PS, no kana kũmaete silikalĩnĩ amemba angĩ aingĩ ma ũlei. Vayĩthĩwa kĩvathũkany'o o na kĩmwe kya silikalĩ ya oyu ya broad-based na silikalĩ mbĩtu ya handshake ya President ũnathyũmũie wĩa Uhuru Kenyatta, na kũkĩlya makũlyo maingĩ ĩũlũ wa wĩthĩanu wa ũnyanya wa Raila na Kalonzo, vamwe na mbaĩ ya Mũkamba myaka ĩĩ mbee wa 10, ĩla elĩ methĩĩtwe maũngamĩte vamwe kĩ ũteti. Jamaa ana moyo, jamaa ana ukakamavu, jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu, yeye tena ni mtu Mkristo, yeye ni mtu ana tabia ya uungwana, ana upendo, ana upendo kabisa. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ngũlilikanasya kana syelilika mwendonĩ wa saa 3, ĩndĩ wĩthĩwa ũikomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kũkũetea kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũisonga na mbee, ene nthĩ ma kuma isionĩ sya Kyanda kwa katĩ, Ĩvumbunĩ, Jarvis, katĩ wa isio ingĩ ila syĩ ũkamba wa Masakũ, nĩmaendee na kwĩkaĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩteme malelũ na ũseũvya iao ila inaanangĩkĩte ĩvindanĩ ya mbua na kũvikĩĩa ũmũnthĩ itaaĩsa ũseũvw'a. Kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla wa nyũmba kumi wa Kyanda nĩ kana ene nthĩ isionĩ ii methĩĩtwe manyamaĩte mũno nĩ maũndũ ma ndambũka, ũndũ ũla yu menda atongoi silikalĩnĩ ya kaũntĩ methukĩĩsye kĩĩo kyoo. Nĩ livoti yake Daniel Mwongela. Ene nthĩ aa maineena vilingi wa maũvoo nĩmaelesya kana kuma ĩvindanĩ yĩla kũnakũsĩĩwe mbua mbingĩ, malelũ maingĩ nĩmanaanangĩkie, ũndũ ũla yu wĩthĩĩtwe wĩ mwĩw'a kwoo ĩvindanĩ yĩla meũtwaĩĩsya ndambũka, mailasimĩka kũthyũũka mĩendo mĩasa, syao mbingĩ inaminĩte kwanangĩka. Yu mayĩkaĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩkĩĩthe kana yaseũvya malelũ ala malikĩte isionĩ sya Kyanda kwa katĩ, Ivumbunĩ, o ũndũ ũmwe na ila ingĩ ikĩlanĩlye iĩmanĩ sya Mua, nĩ kenda kũmetaana kuma thĩnanĩ ũũ wa kwova na kwaũa. Twĩna feeder roads nthũku vyũ. Twĩna lelũ ũmwe umĩte Kyanda Primary, ũkatheea mũvaka ũkaĩa Ivumbunĩ. na ũka branch ĩngĩ ũkatilwa nĩ ũsĩ, ũkoka ũkwata na lelũ ũngĩ umĩte kwa katĩ ũwĩkĩwa lami. Lelũ ũsu nĩ mũthũku vyũ, na tũi na kĩao, na nĩ vathũku. Kwa ngelekany'o, mũndũ ũla watwakuĩwa nĩ mũndũ, tũkaĩsĩla vaa Makyaũ, kana tũkelingĩla kwa katĩ, o tũikĩlanĩlya, twaĩle ũkĩlanĩlya vandũ va mita ta 3 kana 4, lelũ watililwe. Twĩ na lelũ ũngĩ, lelũ ũngĩ umĩte o kyanda, kuma kwa Mister Mbingo, kwaĩa kwa Joseph Maingi, twĩ na around 200 meters syatililwe vu, na nĩ vathũku. Na lelũ ũsu watililwe ĩvinda ya El Nino, na lelũ ũsu kwaĩ kaĩ vatonyeka. O na ethĩwa veikũnwa wĩa mwingĩ, it's around 200 meters, na tũkakũnĩwa ũu, ũsĩ ũndũ ũilyĩ, ona ileekĩwa kĩao kya ĩũlũ, ikĩwa kya nthĩ, twĩw'a nesa. Tũthĩnaa mũno, tũiete maeema, tũkokesĩlya vaa kwa kĩtoo, tũkatheesya ĩngĩ mũvaka kũya kwa Joseph Maingi, na ĩtũthĩnĩte mũno. Ũingĩ nĩmaendeea na kwĩkaĩla asyai maendee na ũsũvĩa syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ sukulu mbingĩ maiweta kana syĩko sya syana kũitava nĩsiendee na kwongeleka mũno vaa nthĩ ya Kenya, na syana nĩsyaĩlĩte ũsũvĩwa nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mbingĩ syasyo nĩsyasyoka sukulunĩ ũndũ inalekilw'e siilye. Votie mavu ma ũkui wa under 18. Twĩĩwa nithyĩ twaĩle kwĩtha tũsũngĩa, nĩ naku mũsyai, mũsee na mũndũ mũka na sub chief. Kwoou syana ila mwĩ vaa sya youth, woona ũikengangwa na Mister Mbeli na ila ingĩ mũkengwasyo, tũsũvĩe, ũsũvĩe sub chief, ũsũvĩe promoter, na asyũya na asyai maku tĩikese ĩkĩwa nthĩnĩ. Serikali ya Ruto ndĩenda mavu ma syana under age. Kĩsomo, twĩ na sukulu ũsu wa Kyanda Primary, na sukulu ũsu nĩ mũthũku vyũ. Nyie vo nasomea, na sukulu ũsu nĩ mũthũku vyũ. Kwoou nĩtũũkũkũlya Mheshimiwa, vatonyeka ũkatambũũkya kw'oko kwaku ũkavika vau Kyanda Primary School. No mavali ala toombaa, ithyĩ toombaa ĩvinda ya twĩ syana, maakie sukulu ũsu. That was 1990s, 70s. Nĩsya matukũ aa syĩ nesa, syĩta syĩ nene. Namatavya, namea vaa nzĩanĩ kenũkĩte, wakoloota, nũmbĩw'a. Ai mũvembeleso. Na nyie neekĩie mwĩao vaa asyainĩ. Kana akaitava, tamba ũtavw'a nĩ inyia nesa yĩ vu ĩyaũ. Ĩĩ. Etha ti ya mũtũi, tambĩĩe vu kwenyu. Walea ũtavya, yĩminie yethe. Ti kwa tũĩthe. Kwoou vaa vai mũchezo, vaa vaisũvanawa. Ai wambĩĩa mbĩa kana kenũkĩte vaa ve, hakuna hiyo kitu. Hakuna kupembeleza. Ĩĩ. Na action yosawa mara moja. Thĩna wa malelũ no ũendee na kwĩkathĩĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa malelũ yĩendee na ũkũlw'a ĩkasange ĩkanda na kwĩtaana ene nthĩ kuma thĩnanĩ ũla ũendee na ũmekũmbĩla, nũndũ malelũ maingĩ nĩmananangĩkie ĩvindanĩ ya mbua na kũvikĩa ona ũmũnthĩ mayaaĩsa ũtemwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ũtũinĩ wa Jarvis, Mua, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩtĩkĩle tũsyoke ĩtina vala nĩnĩ naũnengeleelya livoti ya ndongoi sya Azimio. Imwe sya ndongoi sya Azimio, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, katĩ wa ingĩ, nĩsyalũmĩlĩlya mũũngamo woo wa kana iyĩsa ikonany'a na silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩndĩ siũngama na mwene nthĩ nginya mũthya. Nĩsyamũtũla mũtĩ, kana nĩsyamatũla mũtĩ anyanyae moo ala mekĩlanĩilye silikalĩnĩ mayasya kĩla maendeesye nĩ kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nĩ livoti yake Joseph Kĩtheka. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni, ũla waĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩ katĩ wa ndongoi ila syeetha ivika kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Makongeni Thika, ĩla ĩ kaũntĩnĩ ya Kiambu. Aineenea kanisanĩ ũũ, Kalonzo nĩwooneka aithekea mũno amwe ma maminista ala manakĩlanĩilye kuma ngalĩko ya ũlei na kũthi ũthũkũma na serikali, aimea mena kĩvalũa kyũmũ, nũndũ kwĩanana na ndeto syake, maovisi asu onthe o na mũsumbĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩwe wĩthaa aimatavya ũndũ maĩlĩte kwĩka. Wale ambao waliingia kule kutoka kwa mlengo wetu, nataka wajue hivi, wale maminista wanne wale, wao wajue wamepatiwa mamlaka ndio, lakini waziri mwenyewe, waziri wa fedha, waziri wa kawi, waziri wa cooperative na waziri wa blue economy. Waziri mwenyewe anaitwa Ruto. If they don't know, because they have sworn allegiance. Na hakuna mmoja wao wale wanne ambao ni president, kama hawezi kusema yeye ataitwa Zakayo na hao wengine, bado yeye ni Zakayo. Nĩwakathie mũno mũika wa Gen Z nũndũ wa kũũngama na kũalyũla ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ũndũ ũnaendee, aiweta mo ta meyũmbanĩtye kũendeea kũũngama namo. Finance Act 2024 ilishukishwa na vijana wa Gen Z. Sisi tuling'ang'ana 2023 tukashindwa. Yeah, I mean, last year for Finance Act 2023, wakati Jeremiah alikuwa anavalia hilo sufuria. Lakini sasa that is where we are. Na mimi naomba hivi, as my brother Eugene has so clearly put it, you are either with the Gen Z and the people of Kenya or with Zakayo. Ndeto sya Kalonzo nĩsyakwatwa mbau nĩ Eugene Wamalwa, ũla ũkũweta mo ta mena mũũngamo ũmwe ũla manawetie wa kũũngama na mwene nthĩ, aitũla mũtĩ anyanyae ala manathamĩĩie silikalĩnĩ, aiweta mo mai namo mũũngamonĩ ũsu woo. Wale wameamua kwenda kusimama na Zakayo, wamepanda juu ya mti kushikilia Zakayo, kumsaidia Zakayo, we want to tell you today we are not party to it. Mmepanda juu ya mti kusaidia Zakayo. Gen Z walikuwa wamelemea Zakayo, walikuwa wameshukisha Zakayo, mguu mmoja ulikuwa umefika chini. Ngalĩko yake Jeremiah Kioni nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũtũmĩa vinya mwingĩ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya Gen Z, o ũndũ ũmwe na kũtuma amwe moo mayasya mathayũ moo. Aiweta amũika ta mataneena thĩna na mũndũ, ĩndĩ manendaa ũvĩndũku ũthũkũminĩ wa silikalĩ. In total, watu ambayo wamekufa kulingana na wale ambao tumepatiwa, there are people who are almost 140, over 140. Kumbukeni ya kwamba juzi tu tumeambiwa ya kwamba kumepatikana miili 247 kule mochari ya City Mortuary. Juzi tu. Bodies that are bullets, bodies that were not identified, but bodies that were taken there during the demonstrations. So it's likely that we have lost over 500 people kwa hii mambo ya maandamano. Atongoi aa meatĩanĩte na atongoi angĩ evo seneta wa Kitui Enoch Wambua, mũmbunge wa Mwaitũ kaũntĩnĩ ya Masakũ Kamene Kasimbi, seneta wa Makueni Kitonga Manzo, katĩ wa ndongoi ingĩ evo Ferdinand Waititu, ũla wonekaa ayendekethya mũno kũtũngĩĩwa kwa mbaĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Ngema, nĩ kenda kũneena na wasya ũmwe. If we walk that route, then we shall walk the same route and we shall see who becomes the president in 2027. Lakini ukweli ni kwamba sitaki kuunganisha Kenya yote pamoja. We want all the communities in this country to come together under the leadership of Stephen Kalonzo Musyoka. Bunge hakuna. Na nipeane challenge kwa Gen Z, kutoka huu mwezi sasa, unaweza anza kutengeneza recall list kwa ule mbunge unaona hafanyi kazi. Wakati IEBC inaingia hivi, unatoa hiyo mbunge sasa. Hakuna hata haja kungoja 2027. Because me, I'm ready. Hata my party leader, namwambia tafadhali, the prayer that I am making, ukifika State House, don't forget the people. Hiyo muungano yote ya jamii mpaka ya Waluhya tuliletewa na Mheshimiwa Kibaki, na pia yeye bado ndiye alituletea muungano wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu. Si mnakumbuka? Hiyo ndio ile muungano sasa tunataka kushikamana naye. Kalonzo ndiye alikuachiwa, Kibaki alikuwa alienda, Mungu amuweke pahali pema peponi. Sasa Kalonzo Musyoka aongoze muungano ile ambaye ilifanya Kenya hii ipate maendeleo. Joseph Kitheka ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu make Joseph Kitheka, twose ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na nĩkwatĩ kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ na mũeni ũla tũkwĩtha twĩneenania ĩmwe kwa ĩmwe, ngavana. Shukran sana kwa kutualika katika ofisi yako. Mũrĩ aseo, ndĩ mũseo. Tumefurahia kuja hapa na kuongea watu wa jamii ya kule Ukambani. Kaunti ya Murang'a ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekuwa zikisemwa sana. La kwanza ni ile program inaitwa Kang'ata Care, ambayo ni mradi ambao unahusisha kaunti ya Murang'a na NHIF. Tukawalipa takriban milioni 300. Wazo la Smart City Program ilikuwa gani? Kulingana na wataalamu, wanasema ya kwamba miaka inayokuja zaidi na zaidi ya watu wataishi katika miji. Miji. Basi lazima tuanze kujitayarisha. La tatu ni mambo ya uji. Tuko na watoto takriban 42,000 wa ECD. Mbeleni ndio walikuwa wanalipa uji, saizi hawalipi, kaunti inawaletea every day. La nne, kuna ingine ya wakulima wa maembe. Sisi tukakuja tukaweka mkataba na private sector, wakatuambia watakuwa wanatunulia maembe ya Murang'a 16 bob. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Maũndũnĩ ma ũkita, vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Ikundi ya aĩmi ma mĩtĩ ya Mutha Self Help Group, ĩla yĩ Mutha Kitui kya Ĩtheo kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩyakũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaũndĩ ya Kitui ĩmatetheesye ũkwata kĩw'ũ, na kĩla maweta ta kĩthĩĩtwe kĩ mũisyo mũnene kwoo na kũtuma makwata wasyo mũnene wa mĩtĩ yoo kuma kana kũma. Maineena na Mũtongoi TV, aĩmi asu nĩmaweta kĩeleelo kyoo nĩ kũvanda mĩtĩ na kũalyũla mawĩthyũlũlũko vala mathingĩlĩĩla kĩw'ũ nĩkyo kĩthĩĩtwe kĩitũnga ĩtina ũĩmi woo, vala mekwenda matetheew'e na nzĩa sya ũkwata kĩw'ũ vakuvĩ namo nĩ kana kwendeesya nĩma yoo vate mathĩna. Onesimus Kyalo ena maũvoo. Kĩkundi kya Mutha Self Help Group na kĩla kĩthĩĩtwe kĩyũkitana na kwongeleka kwa mang'alata vaa kaũntĩnĩ ya Kitui na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩkyakũlya silikalĩ syelĩ ĩvo ya kaũntĩ na ĩla nene ĩmatetheesye kũkwata kĩw'ũ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ thĩna mũnene wa kwĩanĩsya kĩeleelo kyoo no kana kwendeesya mũvango wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15. Maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta kana mwao wa kĩw'ũ Mutha nũtũmĩtwe makwata asara nene vamwe na kwonzya kĩthito kyoo kya kũkitana na mang'alata. Na last season nĩtũnavandie kĩĩma kitũ mĩtĩ ĩla twĩ na lengo ya kũvanda mĩtĩ. So far oyu nĩtũvandĩte mĩtĩ 10,000 ila syĩ mathengũnĩ. Nĩtwĩthĩawa na thĩna mũnene ĩla thano ta yu wavika, nĩtanangaa mĩtĩ yitũ na kũkosa thooa, nũndũ tĩthĩawa na tĩ na athooĩ, na tĩkũlasya ĩtha nĩvatonyeka tĩtetheesye na kĩw'ũ tĩkanange ngili ino sitũ 10 tĩ katĩ ka kĩvuĩo kya nasarĩ yitũ. Na kũu individual mĩsyĩ kĩla mũndũ ena mĩtĩ yake ĩte less than 2,000. Kĩkundi kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩivanda mĩtĩ kũtetheesya kũolanga mang'alata vamwe na kũseũvya makaa ma kĩ-ũmũnthĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũseũvya mawĩthyũlũlũko, vala maweta kana ũseũvya wa makaa nĩũtetheesya kũolanga kũtilangwa kwa mĩtĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Na nĩtĩseũvasya makaa kwondũ wa makaa tikateme mĩtĩ mũno. Seũvasya makaa na makaa, vandũ va kũyũtema mĩtĩ, tĩtanange mĩtĩ, ĩthĩ tĩkaseũvya, tĩkakũseũvya makaa nĩ kana tĩsũvĩe mawĩthyũlũlũko maitũ ũndũ wa ũtemangi wa mĩtĩ. Kĩkundi kĩĩ kĩenda silikalĩ ĩmatetheesye na kĩw'ũ, vala maweta kana mwao wa kĩw'ũ ũthĩĩtwe kĩtau kĩnene, o na kwĩthĩa mena matangi kaingĩ makwataa kĩw'ũ kya mbua, na ĩndĩ ĩvinda ya mũnyao yalika melika thĩnanĩ na kũtumwa namba nene ya mĩtĩ yoo yũma. Ithyĩ ĩvinda yũkĩte, nĩtũkwenda kwona tũendee nesa, nĩ kana wĩte kwĩthĩa kĩkundi kĩĩ kitũ nĩkyendeea nesa, nũndũ twĩ na itamũ sya kũtosha. Nĩtwendaa twĩtwaa mĩtĩ sokonĩ, tĩkate, nĩ kana tĩkwate mbesa, nĩ kana tĩsomethye syana sitũ. Nasyo kĩndũ kya kwakata, kya kũtwaa syana sitũ sukulu, twĩ nakyo, ĩndĩ twĩ na thĩna mũnene. Nĩtĩnatwawa mĩtĩ, nĩtatwaie mĩtĩ ĩmwe tĩtathoosya, na tĩyakwata kĩndũ kya nũndũ twĩ na kyaũ? Twĩ na isamũ sya kũtosha. Nĩtĩkwenda kĩw'ũ, na nĩtĩkwenda ũtethyo kuma kwa serikali. Ĩtũete ona ethĩwa ĩkatwĩkĩa na mbosa vaa, ĩtĩ na matangi atatũ matonya kwĩkĩwa kĩw'ũ kya mbosa. Amemba nĩmaweta mavikĩa nĩ kũkwata kĩw'ũ kwa wingĩ no makanenge amũika aingĩ mawĩa vamwe na kũthanthasya kĩkundi kĩĩ kwĩsĩla kũete namba nene ya aĩmi na kũtetheesya kũvanda mĩtĩ vamwe na kũseũvya makaa. No tĩthye na nĩtũtonya kwona syana ila syĩsaa mĩkũka. No tũke tĩkasyandĩka tĩkethĩwa twĩ nasyo. Syũtũtetheesya vala ve na thĩna. Ethĩwa nĩ kwĩnza maima moo, twĩnzĩa maima ma kũvuĩa mĩtĩ. Aya, ethĩwa nĩ mĩtĩ tavanda, tũtwaa sokonĩ, ũkwĩthĩa namo nĩtamanenge o kĩndũ. Makwĩthĩa nĩmeka kũya mĩkũka, na syana sikoeka ũkoma na nzaa, nĩkwĩthĩa kũu kwitũ kwĩ ũkame mwingĩ mũno. Syana ingĩ sikomaa na nzaa na syĩsaa kĩndũ nũndũ wa ũkame ũla wĩ Mũtha. Twĩ na thĩna mũnene mũno ithyĩ andũ ma Mũtha ta andũ. Oyu tũtavaa kĩw'ũ vandũ vetawa Ngosinĩ. Na kĩw'ũ kĩĩ vaĩ, tendaa kũkoma matukũ elĩ tũkwĩsa ũkyona. Na kĩw'ũ kyu nĩkyo twaolanasya atĩ kũkonyithya mĩtĩ ĩno yitũ. Ithyĩ selekalĩ mwĩkw'a twĩ na vitii, tĩamũvoya kwa ndaĩa na kwa kwenda kwenyu mũtũtethye ta ithyĩ ta asyai nĩ kana syana sitũ syone vinya, syone kĩndũ kya kũya na siitetheka. Ĩlivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Mũtha, Kĩtui kya Ĩtheo va kauntinĩ ya Kĩtui, nĩ Onesmus Kyalo. Sekta ya nĩma kauntinĩ ya Kitui nĩyambĩĩisye mũvango wa ũtwaĩĩsya ũsakũani nthĩnĩ wa wodi syonthe syĩ 40, kũsakũa aũngamĩi ma ndũa na kũũngamĩa mũvango wa ũĩmi ũla ũũngamĩwe nĩ vengi wa World Bank. Minista wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui Stephen Mbaya Kimwele nake nĩwasya kana mũvĩa wake nũkwĩthĩwa imanenga aĩmi ala me ikundinĩ kana sacco ũtethyo, ayasya kana onayo silikalĩ nĩkwĩthĩwa imanenga maũtethyo ma ilovia kwĩanana na mbio syoo. Lina Mũsangi ena maũvoo. Mbaya Kimwele nĩ minista mũveani wa ũĩmi na ũĩthya wa indo kauntinĩ ya Kitui, vala waweta kana ĩseso ya kwambĩĩsya ũnyuvani nthĩnĩ wa ikundi kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ nĩyambĩĩsw'e no kenda kũmanyuva atongoesya ma nguruvu ii kavindanĩ kala amemba ma ikundi ii maendee kwĩyũmbanĩsya kũkĩlwa nĩ ikundi ite ya kĩserikali ya NAVCDP kana National Agricultural Value Chain Development Project, ĩla ĩnengetwe mũvothi nĩ Vengi ya Dunia, World Bank. Tunashirikiana na serikali kuu, which is the national government and county government, tuhakikishe kuwa tumefanya uchaguzi wa officials katika ward 40, ziko 40 katika Kitui County. CDDC ndio one of the structure imewekwa katika hii World Funded Project, NAVCDP, na hii ambayo ingine inaitwa ELRP, Emergency Locust Response Program, ambayo ikiwa tunaajiri wale tutaita agripreneurs, wale vijana ambao watasaidia wakulima kwa kuwasomesha, kuwa link na markets. Ikiwa ni pesa zikikuja katika county government, tutaziweka katika CDDC account ndo walipa kama hao vijana. Na kwa vile tunataka kutengeneza SACCOs katika ward zote zikuwa 40. Hizi SACCOs, pesa zote tulikuwa tunaweka katika SACCO, katika CDDC, ndo CDDC nayo inasambaza kwa SACCOs. Mwele nĩwaweta kana serikali ya Kitui nayo ta ĩkwĩthĩwa yĩũkwata mbau mĩradi ya ikundi yĩĩ kwĩsĩla kũmakĩa mavisi ya aĩmi katĩ wa maũndũ angĩ. Tia SACCOs zote, kila ward, inclusion grant ambayo ni 700,000. Kwa hivyo in the whole county tutapatiana approximately 30 million to support the infrastructure, kuweka ofisi, kuweka desk ofisi, kuweka computer, and to digitalize the office so that when SACCO members, they should pay using their phones, na tukuwe na secretary katika every office. We want to encourage our farmers that is, this model is the best model we can have, having our farmers organized into groups. We want all the groups to join SACCOs, and as well hizi groups ikuwe na cooperatives. They need to aggregate their produce for them to get better prices and negotiate for better prices. And waingie ka SACCOs, they save so that when they need some little money, maybe to run their farming, they can borrow easily and return at a good rate. Therefore, we want our farmers to be organized, and this is the concept and the model which we think it is sustainable, it is beyond the government administration, it will go beyond 100 years. Kyono nĩwathuthya aĩmi ala me ikundinĩ mavikie kũkwatana no kenda kũtetheka nthĩnĩ wa mũradi ũũ, na ũla kĩthito kyaw'o nĩ kũolanga ũkĩa o ũndũ ũmwe na kũkitana na nzaa vaa kaũntinĩ ya Kitui. Model which we are working closely with the national government, and we shall give farmers inclusion grant and even matching grant. Hizi SACCOs, members wakisave kama 3 million, na waandike projects ama vitu wanataka kufanya, na tupatie. At where I sit kama waziri wa kilimo, tukiangalia project na tuone ni viable, ni kitu ambayo inaweza fanya kazi, tutawapatia inaitwa matching grant. Ukiwa amesave 3 million, we give another 3 million. They go, and this is grant, not a loan. They go and invest because we want to transform the agriculture and invite the young people into agriculture. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũsũvĩi wa nzou, Doctor Jim Justus Nyamu, nĩwakũlya vethĩwe na kĩthito nthĩnĩ wa ũsũvĩinĩ wa nzou ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mawalyũku ma nzeve. Easya ũvĩndũku wa nzeve, kũawa kwa nyamũ, na ingĩ kũthoow'a nĩ namba nene ya ene nthĩ nitw'ĩkĩte ta mũisyo mũnene kwĩ nyamũ ii nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Africa. Doctor Nyamu, na ũla wĩsĩkĩe ta Elephant Man, eneena ndeto ii kwa aandĩki ma maũvoo kũya Embu ĩtina wa kwosa ũthũmũo, ĩtina wa kwĩthĩwa na ndambũka kana Elephant Awareness Walk, ũla ũtwaĩĩsye kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi nginya mũsyĩ wa Addis Ababa nthĩ ya Ethiopia. We are on a 90-day walk to Ethiopia under the name Horn of Africa. This is my 18th walk edition. I've walked in different parts of the world, from including the US and UK. And I chose to pass through Embu because Embu is within the ecosystem of Mount Kenya, where currently we host 2,500 elephants, among other endemic species that include bongo and also the giant forest hog. In terms of status of elephants, I would go back to 1979, where Kenya was hosting close to 200,000 elephants that were reduced to 16,000 elephants in 1989, and this is when Kenya Wildlife Service was established, and also the FD, the Forest Department. And when the two institutions came in, we've seen our population increasing to a tune of 30,000 elephants. Nevertheless, they increase to decrease. And some areas, some parks have very few elephants, like Shimba Hills, Mwea Reserve here increase, but also the space is too little for them. Out of the 35 countries where we had so many elephants, 33.5 million elephants, 10 countries have lost their elephants. In Mount Kenya, we have about 2,500 elephants. And most of the elephants actually in Mount Kenya are suffering quietly. People are targeting these smaller antelopes, the antelopes such as waterbucks, with the wires. We have data, we have seen photos of elephant without the leg. Some have actually short trunks. Some are having, you know, dangling trunk because of that wire is cutting them slowly. And this is through the poaching, through the, maybe the bushmeat, people are targeting the small animals, but the wire goes into that. But now the population of elephants will only increase if only we create more space for them. With the stakeholders and so, thank you so much, madam. I'm happy to plant my tree. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyakũlw'a kavindanĩ kala ĩkũnengana wĩa wa mĩlati kũĩkĩĩthya ala manengwa kandalasi isu nĩmathũkũma kwa ũmĩlu kwa kwĩkĩĩa ivwaũ sya mawonany'o ma ũthũkũmi wa mĩlati ĩsu ũla ũendee isionĩ sya ndũanĩ, vala amwe ma makontrakta methĩĩtwe matekwĩkĩa ivwaũ sya kwonany'a kana wĩa ũsu ũũthũkũma nĩũendee na kũtuma ene nthĩ mokĩlya mokũlyo kauta ĩũlũ wa ũmĩlu wa ũthũkũmi, vala mekwenda ala meũnengwa wĩa kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku na ũmĩlu. Nĩtwonete katika wards sitũ kaunti-inĩ ya Kitui, ta wasya wa mwene nthĩ, mwene nthĩ alea kũkonyithw'a katika public participation, katika maendeleo ma kwa village level, nĩvethĩĩtwe kwĩthĩwa na ũvalũku mwingĩ mũno vyũ. Na ta wasya wa mwene nthĩ, ĩtina wa kwona tũ drift tũyakwa naĩ na mĩng'eto yakwa naĩ. Nũndũ nĩ example, Kitui Township Ward, paya vandũ vakwĩtwa Kyeng'a, paakĩtwe ka drift, na kakamina wiki ilĩ, na kakatonyeka kĩw'ũ kĩkambĩa kuma nthĩ. Namo ene nthĩ manosa mwanya wa kũomboa kadrift kau. Na moomboa kadrift kaneethĩa kenekĩtwe kyũma kya futi 7. Paĩle kwĩkwa kyũma kya 200,000. Yaani, kaunti ya Kitui, corruption yĩ ĩũlũ mũno vyũ. Na corruption ĩla yĩvo, yĩ na ma engineers maitũ. Na ma engineer manengwa wĩa, vandũ va ũthũkũma kĩla kyaĩle, maivitha mwene nthĩ, na mwĩletwa BQ. Na ndiasya nĩ mũvea mũnene kwĩsa kwĩthĩa twokĩlya kĩo kitũ ta wasya wa mwene nthĩ, ũmũnthĩ ũũ, nĩtwethĩa na public participation Kitui Township Ward, na nĩtwĩ involvĩte community syonthe sya county ya Kitui, sya Township Ward. Na nĩtweeka kĩndũ kĩseo mũno, mpaka surveyor ooka atũthimĩa lelũ. Na ĩla surveyor ooka atũthimĩa lelũ, nĩtweewa nesa wa kwambĩlĩlya wũkĩte, tũkakomana ithyonthe katika ground, nĩ kenda twonw'e engineer ũla ũkwĩthĩa akwatĩĩe wĩa ũsu na contractor mwene wĩa ũsu, na nĩtweewa kana mũthenya ũsu tũkanengwa BQ, tũsome kĩla kyaĩle kwĩkwa vu nĩ kyaũ katika public participation ĩla twasya ĩkethĩa kwambĩĩa wa Monday. Kwoou tũkwasya nĩ mũvea mũnene, kyu tũnookĩlilye kĩo kyu kitũ nĩkĩkwatĩlĩlwe vuvu na andũ ma Kitui. Mwĩw'a mwetwa katika public participation, maalũkei mũkamanye mwĩtĩwa kyaũ, nĩ kenda ngwĩsa ĩthĩa BQ nĩyonany'a mwĩ kĩla mũkwakiwa nĩ kyaũ katika tũmĩng'eto na tũ drift tũla tũnenganĩte katika public participation twĩkwe katika village level. Na tũilika mũtongoi mathaũnĩ, sukulu wa sekondalĩ wa Nambale, ũla wĩ kaundĩnĩ ya Busia, nĩmo maĩ alany'a ma mathaũ ma mũvĩla wa maaũ kwa amanyĩw'a ma masukulu kĩvathũkany'o kwĩoo. Mathaũ aa malanĩtw'e ungu wa ikundi ya mũvĩla wa maaũ ya aka ya FIFA, kana FIFA Women's Football, vamwe na ikundi ya Football for Schools nzikaĩonĩ sya kũkĩlya mathaũ. Wasila ni aje? Niko poa. Hata nione kama naweza kuchukulia nguo. Wanafanya relay race na mpira. Wanime. We are here at Nambale High School for the Women Football Campaign and Football for Schools. This program is meant to create awareness to the girl child and the young boys about football. As we can see, we have today almost 450 girls who have turned up and they are taking part. You can see they are very happy about this program, and we know that it's going to go in a long way in developing football in this country. This is not the first course in this country. It has been in several places, and we therefore thank our federation, FKF, under President Nick Mwendwa, for actually bringing these programs in this country. Because in future, if you invest in the youth, it might take a long time, but in future we are going to see polished players competing at the highest level, and we might be world beaters. As they learn curriculum, CBC curriculum, they also learn about life skills that can help them to solve their daily challenges in life. Actually, FIFA for Schools app, it has modules, and these modules have themes. These themes have life skills and values. As you teach the techniques in football like dribbling, heading, and other techniques in football, we also learn about life skills like similarities and differences, equal opportunity, resilience. And this has, as they enjoy learning about these techniques, these values and life skills help them to solve their daily lives.